Umuli ak dito ipailang. Naku niya di ay. Daw magat. Dito kami tibantay. Dalan ni gamaman. Ito umuli ak lang. Guys, andito po kami sa bantay. Oh, dalan ang tayo. Bigyan na mo. Sakit. Uy, parang unggoy. Unggoy. Pipiknik-piknik. Yeah. Gago na kumay dito eh. To shit. Nagsakit, naggatal pa dyan ko ako. Kakapukan-pukan tatay. Before and after tatay. Ano before? After. Alright. That's the fucking Luban. That's 3 Aqua Plus. Right. Sakit sa kakon. Sige, bitin. Stay on. Talan, naman daw mabak. Baba. Uy. Ah! The end of the story. The three wither.